Let's go there. Share the video, guys. Let's go. Yes, sir. Oh, yeah. Oh, yeah. Share this video, guys. Let's go there. Oh, I talk on National Peace Story. Please, for top of your screen as you watch this broadcast. Huh? few people wey wan talk today. Oh, omẹwẹ baba. Ẹkpẹnọ gbe wi sọ yi. O si kpala wi ya kọdu gun san. Yẹn mi ọ̀nà tiẹ̀ yẹn tó mi yẹn tẹ̀ gbin yẹn. Iwo wa do. Awi ye no ene gbe no wa share bi no. Efonsu mẹwẹ no ga. Iyare wa yo. Of wa gbe for national peace to reign. Wa ri mẹwẹ fua. Wa to wa mo si. Wa meet the beginning of this year. You guys will see the end of this year. Say your wife no let you come out. Oh, I dey my house, my wife dey with my children. No, I dey bad. Don't come. I fit come assist. I dey YouTube since. I dey YouTube. After I do for YouTube, my friend calls me. I can't go, just go bar. You dey bar. You dey, you know. That's na Christmas come too, so now, so everybody need to allow how the Christmas wan go. You don't understand. So we all dey together since normal level. I greet you. Oh, at all. So I just dey enter house now. I just go freshen up. So make I just see enter TikTok. Make I see a live matter. You know understand? Na wetin play be that one. I greet you with better style. Atiti ame yu sure. Emi ame ri ame obu. Wa to wa mu si o. Na la na power tap. You know, watch a video na power tap. Okada okada. Muna wo bo akpe wo pe ohun ibo e yo. Awi ye ni mo si yare wa yo. Ikpon ma we pe ani ni gbe. Awe pe ni gbe bi so e. Wa to wa pe o. We o. O me nwa ri ekpon me re. Ile ma do asari pe ya fe ni do tu le gba ni bi edo. Uru no ri ze do ne. Ibi binu no pe wo yare wa yo re. Ida tu wa ya fe fe. No ri gwo ba dole do ire. Alawo da wa mi e o. Eh? Owu ma pa yo hare ne. Aro iku. Wa to wa mo si. Emo ga manu wa. Ami amanu wa, do amanu wa o. Owu wa ika so wa hu, hu wa ika so wa hu wa. Yo. Wa to wa mo si. Ikpon efasu me nwa hia fe ke no se ke no ra me mu da we no ma da no jojo gbe. Ni me do. Ojoko mu, ojoko amu valodi eko na ko gbe. Upper boys. Iyaro yo. Lovett Ovida Osaromo. Oato. Of Wagbe. Legeta, I must greet you. Oato Amoseo. For the hearts me. Iyaro wa hiya yore ivyo do ni mose. Wa gumegu ikpin webo atula Benin music. Imale dore ri ateki ma gume. Wa gugbe re. Emi sare do yan fuck up ivyo gbin. Oni mari mari e pe won ya o. Yan na anyi se. You get my point now. Ne do amanu se lo mama yi. Na gugu na bo ode no ri no ya we ni. Ori e ugu. Yan ga misbehave. Abi everybody yan yan coordinate gbe yan. Life goes on, we move. Runda we be ke na le gbere. Ane gboto aye gboto won ya to sa. Wa to amosi Rich Jessica. I must greet you with better style. Oh. No be lie. Wow, to all the Ratel gangs. Wow, to Akwa Environmental. Huh? December 21st. will be live in Asti City in Italy. Live and direct. No be lie. Me and my team go dey for Asti City, December 21st. All my fans in Asti City, turn up on the 21st of December. We are live in Asti City. Just see, turn up on the 21st of December. We are live in Asti City. Just All right, guys, let's go there. Let me on my laptop. Attitude going on here. Sweet Mother Gist TV, I must greet you, beautiful woman. Sweet mother ni mo se me ni ye nogi. Sweet mothers, iye nogi no enegbe. World update, I must greet you. Oh, only audio wake my own. The world updates. World update, you know, se me yero hian yore. World update, no se me yero hian yore. World update, yero hian yore. World update, you know, ga, yero hian yore. Ọwọ́ mú agbésọ̀ jẹ̀mí àṣẹ bíbí ọ̀yẹ́. That's world updates. Yaro yo. Much love for you, brother. Oh. Ati Tinubu. Ati Tinubu. Ati Tinubu. Ati Tinubu. Ati Tinubu. Ati Tinubu. Now we will now follow the world updates. Wa go me follow, na correct guy. Me, I dey promote people wey dey talk truth. People wey no dey fear before they talk. Na dey promote. That's the world updates. Ọmọ náà gún à, ẹ mú wọn. He only respect you. Man, I need to respect. Agbo, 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 agbo. We no get those kind of people for this media, this Benin cyberspace. They go spoil am. Eddie Murphy le ye ya ya wa. Ikpe aneri e bira e biya ke gwen ya e bribe na corruption ya ke gwen. Now we need for this media. Time no ye without no fear or favor. But I know how e be. Why I get joy be say, even though me, they buy me today, people dey wey go still pass me wey dey this media. No, you no go fear, go still go talk. You understand? In every successful man, there must be a successor. IQ. That's what we pray for. When you see person wey be like you, wey pass you, when you go feel say, "Alpha, go watch this person," you go get joy. The way they get joy for my video, if you watch this person, you go get joy. Okay. Yes, one out there. Hey, Joe. Man, understand? Oh, what we are fuck up? Where you are? Or you bribe? You understand? Me, I be problem for this media. Why? Because Iya mu igo re ne we men we go o. We have, I don't, everything I dey talk, I say, I'm from a poor home. You understand? Me, I kill the music down. Me know wetin I talk. Oh, I talk. Happy Sunday. Happy Friday. Weekend things to every one of you guys. You know, very me ye, me ma ke, if I'm, they tell me ya mi go media now. In that when he save, we for my family for don remove them from poverty. Yes. Do you know what I say? We are fucking poor. It doesn't mean say na only my papa children na poor. Edos is fucking poor. Not those wey get sense. The poverty wey we are Benin too high. That's why I try to see how we can eradicate it little by little. If I get someone, I go say, "Hey, you take, you take, you take." We also manage and follow up. Someone will not thief. Benin poor. But if we no poor, we no dey thief. Oh, well, man. Ogboji. Okwaye ve gwalo. Omo ya gboji. You understand? But inside there, so may God bless all of us. For the good one, the one that have a good heart, may God bless you. Mr. Peter, may God bless you. Please, una power tap. You understand? We'll power tap sharp, sharp. I don't talk much. One thing about this social media cyberspace we dey now, which I'm trying to bring into this TikTok, not by lie, but by sincerity, honestly, and evidence of whatever you are saying on social media. It will help you. Because I do live, so people dey screen record me to put for their YouTube channel, or to put for to their TikTok or their page. Other people wey no dey follow me go watch the video. They go see error for my video. They go see truth for my video. Some go say, "Oh, na human being. Nobody's above mistake." They go overlook. Some go say, "Ah, this guy get sense. Oh. Who be this guy? I want to know this guy. This guy dey talk truth o." Anything we dey do for life benefit dey, either negative or positive, na so e be. Anything we dey do for life benefit dey, either negative or positive, na so e be. You know one thing wey you no understand? If I dey support you, who dey insult Eddie Murphy wife or one gbomania, the person dey craze, Eddie Murphy go share my video. He go share my video. Ah, how can you insult the social media president wife? You dey mad? Isoken go share my video. He go climb up, he go comment. He go contribute. That's Benin people for you. That is Benin people for you. My eye dey red because now I take bath. If I bath, I really bath, man, my eye dey red. No be drink o, I never drink. The first drink I dey drink na be this one so. I mean, if you say I drink, I don't drink, the eye don dey red. Or they talk out of the influence of alcohol, no. Even though I must one carton, we still dey vibe well, normal level, go chill. You get my point now? If I dey saga, dey defend Eddie Murphy or dey defend Enogie, dem go share my video. Dem go climb my platform. Dem go wan come comment. We dey not like Frank Victor. Our team, like Esther Talk Show, that baby elephant, that big fool. Many of una dey watch her when she dey climb my platform with her husband. Dey comment. Frank Victor, you know why you man like you well? Who are Temata? You know why you man like you well? Who are Temata? But when the matter go against them, they will be angry. They will start insulting me. Because you know, I'm matter go against them, they will be angry. They will start insulting me. Because you know, I'm a very different person that you can never understand. Understand, though. You cannot understand me. I'm not a stable human being, oh. Bro, not be joke. The only way that will make you be stable with me, it is when you are in the right place. You are honest to yourself. I will be stable with you, bros. Not be joke. Una akpo bena, akpo bena. He have a second year we were poto poto. You see this update, you dey see two of us since how many, almost a year plus now, we never fight. If una watch me and updates for this social media, we never fight. You don't understand? You know the reason why? E be like say we be twins. E be like say we dey the same line. E be like say we dey the same. E be like say we dey reason the same thing. I don't know why I don't understand. Now they see the two of us like we no dey too dey parley like that. Not be say we no dey talk. From when you just talk to them now, you just see call am update alpha. We just see align normal level. But same we come dey saga ourselves, e dey hard. You know the reason why? We dey the same frequency. E be like we dey draw the same rope. How we want to fight? You dey draw me, dey draw wetin I dey draw. You dey draw me, dey draw am. Me, I dey draw this thing, I dey back. You dey my front. You dey, oh yeah. Hey, pa, make we draw am. Make we draw am. Make we, how we want to fight? E go hard now. The only way go make me and him fight now, me dey draw am, him dey return am, me dey draw am, him dey, saga go burst for two of us. You don't understand? Even when people say, "Eze Iyaye, Frank Victor, am I Frank Victor?" Or a gbọ́ date ba, or a gbọ́ date ba. 1 year plus now. Mama Gui, you know why? Maturity, wisdom, sincerity, truth. When person dey on the right track, you no get problem. Now, the rest of my friends wey I don beat for this media, wetin be the problem? If you look them now, the same people wey they don saga, na be their friends o. The same people wey they don beat, na dem dey follow dey play today. You go see Atiti wey be say Oswald Numakon, wey no get wife for house. As he beat Eddie Murphy and Isoke, reach beat Eddie Murphy and Isoke, say he lick Mama Isoke toto. Na Isoke dey go dey clap for the platform, dey say, "Oh, all those guys bullshit." I go look there, I go laugh. Enogie with Eddie Murphy, gbas gbos, the today, we even know. I dey here, dey look there. Eddie Murphy and Isoke, na say Monica go bring DNA test come for J-Boy, say na Iruwala like get J-Boy. Today, Isoke go dey climb up for Monica platform. You get me now? So these are people that are not stable and doesn't know their worth. They are worthless. Eddie Murphy is a worthless human being, he's a useless and a very non-entity human being. Talk and say, as you enter this TikTok, now this TikTok, they go yeye you. Ogioba, the first person wey first dey insult palace, wey first throw the leg, dey throw mouth to our palace, our king, is Eddie Murphy. Oba look my eye, na Eddie Murphy for this social media. Or see, yeah, agua, yeah, tell my Ogioba, yeah, yeah. If they label person Ogioba, especially Eddie Murphy and Isoke, I go dey laugh because na Eddie Murphy is the first person. Most of the people wey they call Ogioba, those ones don go Benin, they don come back. They go, they never drink water of palace. But Eddie Murphy don go drink water, was strict naked in the palace of Benin Kingdom. And that kind of person go come, dey talk to me. I go look am like, he must know that person. We will keep on stretching it out the way it is without fear or favor. You know the reason why? No level for them again. And on his own dream, he never think of it where somebody like Omozuo will rise up from nowhere, from Libya, to come mess am up, bring am down to the lowest level today. People wey enter TikTok yesterday, they are going viral. They get a lot of views whenever they dey live. The Murphy go dey live on TikTok, go get 50 people wey dey watch am. 30 go dey lay curse on am. 20 go dey say, 10 go dey say, "Right down, daddy." The remaining 10 go dey say, "Epa enter house." They go say, "Epa enter house." Oh, you can imagine such person. They talk to me. The Oduma himself. He get in a Ozuo now. Those days when I was still in Nigeria, Eddie Murphy came up with the idea of human trafficking must stop. Human trafficking must stop. It was a nice move. It was a nice movement. It was a nice initiative to stop human trafficking, to stop slaving our girls in abroad. But guess what? He was doing it for his own selfish interest. If he bring their picture, come out, you pay am 50 euro, go remove your picture. That will not be saga again now. That will not be movement. We're not fighting a good fight. It's for your own selfish interest. Eddie Murphy promised to buy ambulance for Ring Road wey go convey anybody wey get accident. Till today, ambulance no see. All the money our women in the diaspora contributed to Eddie Murphy and Isoke, they all lavish it and use am take build four flat for Ugbo. The same four flat wey Eddie Murphy sell to Pius, wey take go buy Benz for Germany. You know, listening. I don't mind drink. How are you? Udazi no pore kume. Gege. Uwe. I want to know, no, he want no. Ala we se no la no egbe yese. Udazi no pore kume we se ne se ma ye. Na we se no, no, igwa no want it. Ala we se no la no egbe yese. Ese ma pon e ma we na ba ese na. Ene ma tagi ye gbon ye se kamane. Daughter of the Most High, I must greet you, my beautiful sister. Iyaro yo, iye me no re alan. Daughter of the Most High God, Sister Nore Alan. Sister Nore Alan, oh, no de Alanda. DJ Flies, I must greet you, my people. Huh? Igbo de yala o, etita uni yapo. Edeni oti wose. Edeni uma uni ya wota kokpo eya. Anya we se no, na onu egbe yese. Na we se na no ma ye o, na iri abegbe. Eri ya ye. Owe na we yo we. Owe na we se no e, na onu egbe yese. Uga gbo na yese, no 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 ye uno ma we. Na we se na no ma ye, ona iri abegbe. We ne brother ne sister no we se, ere ba ese na u. Ese re, agare. E u do no we we se na no ma ko we no ga no we. O se ye ku we o gi gbo no we we se na no ma ye. Udazi no bo we ku we we se no we ne se ma ye. All right, guys, let's go there. I love this music, bro. Don't go play. Ara we se nwe ona o, no regbe yese. All right. Oh, I talk on National Peace to Reign. And my favorite song, I just like the play. Even the song get copyright too. No be say don't get copyright, but me, I feel the manager, the plan, normal level. I don't care because the song dey sweet me, they give me vibes. You know, understand? Because you get why? You know why? 75% of the Benin presenter on social media, na me, Umenwe, monetize their page. Ishakuna. 75%, if not 80% of the Benin presenters on this social media, the big bloggers, na me monetize their page. But na me dey beat. People wey don monetize their page, I fit mention like person like Enogi, no be me. Monica, no be me. Lolo, no be me. Rita, no be me. Those are the few people. Yeah. Those are the few people. Like Monica now, Naija Watch na help am. Enogi, Naija Watch na help am. And the rest of the Lolo and the Royal, whatever. Understand? So most of all these presenters wey you see, Amazo, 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 I was the one that monetized their page. Both YouTube and all. If my former laptop where I keep my song, if I on am now, show you guys most of all of them, their YouTube channel. E dey my laptop. You understand? But do you know the funniest part? That's why I like this song. I hear because of this song. They will still come out of social media. Omozua, alaluhe, Omozua. Say my ba, mama, when he buy say now. But I always use my wisdom, know the kind of people I'm helping. It's for cash. If I choose to help you, I'll charge you money. If you don't pay, move ahead. Simple, because why? You know, no be my school fees. It's simple. No be say we pay computer school, your mama, we pay school fees. You understand? We pay, we need, now, if I choose to. Somebody come and say, I said, you where? I don't know how to do them again. I don't know because I don't just stress myself. I just want to do on the cheap because I get a lot to do. You understand? Even self, I dey teach my wife self how to do this one, how to do this one, how to do this one. Like, you go feel the net, you go feel learn now. If you feel like they do one for people, they do one so on our own convenience time. If they do one for people, and they collect money, they want our own. See me, I don't want to do one. since she no be presenter. But very soon, she go dey do broadcast. The broadcast wey my wife want to do, no be saga. If me dey do saga, the broadcast wey I want make she dey do now, one of my family, most of our women wey dey husband house, how woman suppose to dey behave as a mother, single mothers wey be say you get dey into relationship, you dey marry, you know, how you suppose, your attitude wey you suppose dey behave to your husband. You understand? Because the way she dey behave to me, if she dey teach people for social media, e go benefit our young youths. As me craze reach, if she fit cope with me, so it's better she go dey so dey use the even my own life wako. But I dey craze o. My own life wako for inside house. If she dey use am to dey encourage other women on how to cope with man. So that's the program which we dey bring out on our TikTok platform, which all of una know, Juliet Umenwe. So it's better she do those things on her convenience time. Maybe once in a week, she could do one, she could fix date where she could do one. You know, could teach people. If na 30 minutes for 1 hour, she could use and teach people, bring responsible women up to educate other women out there, our young girls in the diaspora, how they fit dey cope with our men, because this country sef na, this country na craze. I swear to God, abroad, na Jan na craze o. Who no strong, no fit dey with man for Jan o. Man, African men get their own African problem, combined with Europe problem, mix together na times two. Then you as a woman come marry that kind of person, you go craze o. E no go easy. So for women to cope with such men, they need a lot of advice, encouragement. So very soon we'll be introducing her. The day we go do show, I go see announce am. The way she go kick off, go start dey do am, I go see announce am. You know say before she be dey do small small content, you know, dey advise little for my son platform, the young content creator. You understand? So since I don already open, she don open TikTok, and her TikTok don already dey okay. You understand? She go fit dey go live for there, dey advise women. A lot of our women wey stay here, una go still dey there, dey still, you know, dey follow up. We're out of national peace already. But inside this, we will not forget to, no be tomorrow, next week Saturday, me and Iyore One of Paris, we get boss battle. You understand? Get boss battle, which is game we wan play. Salt and Water Ministry and Umenwe Talk Show. No be small thing. Those people, you no see those people, those women, all those Salt and Water Ministry, they no get head o. The way they go take flog me, no be me they flog, na flog. If they beat, where they go beat, na they go beat. If I not thumbs up that day, na they beat, no be me o. I go carry the beat to give my fans. When I be, amen, I go sleep for the live video. Una understand? All right, I believe we don go out of national peace to reign. All right. Now, I greet you all with better style. Let me see if I have these flyers. Let me see if I can post these flyers on my live screen. On my live broadcast. No, this one na between me and Iyore, Salt and Water Ministry. You know, this one na between me and Iyore fight. Okay. These battles, na so this battle, this battle for today, na tomorrow this battle supposed to occur, which is Vera and Eddie Murphy wife. You understand? The almighty WWE weightlifter fights, boss ring fight wey dem wan fight tomorrow. So I got to watch the girl video, which is a Vera video, which she will talk about one of the third person. One person come call am, come beg am, make e leave Eddie Murphy wife. You know, you understand? So they come make settlements between she and Eddie Murphy wife. You know, you understand? So they come make settlements between she and the issue don first come table since yesterday, but I was not sure until I see her video. It was her video that triggers me today to I play her video and also analyze her video. You understand? So when I heard the issue about Vera and Orion Barre, Owokan Eddie Murphy, you understand? Say they don settle. No be today. Yeah. Na yesterday. Even people wey give me the info, they give me even how many people wey call Vera. How they take call am, beg am, make e rest for the case, make e no beat Eddie Murphy wife. E don tey wey dem know all the secrets wey Eddie Murphy wife tell Vera. Wey very wan come offload give the whole world. So the family try to see how they fit take question, starting from Eddie Murphy, Isoke Mama. Isoke Mama, they were on conference call. You know say Vera shock. Definitely she go shock when I dey talk all these things. They were on conference call, you know. They do conference call with Isoke, his mother, some of his family members. So both men and women on who go call Vera, who Vera go listen to, so that you go fit drop the battle between she and Isoke, because Isoke know say Vera get a lot of proof and evidence to take disgrace she and the husband. God, this social media, eh? This social media, it's too big. Because if you listen to Vera vividly for the reply wey Vera give Isoke, say, Isoke, you say the time wey Vera give Emma Titikwa money, whether I use Eddie Murphy so sell. Thank you for the gift. Whether Eddie Murphy dey there, I appreciate you, mommy. That's mommy B. What all? Whether Eddie Murphy dey there, Vera come come out categorically say, my beloved people, the first 3,000 euros wey he send, he no send down to Emma Titikwa. That money was sent to Genevieve Osamede account, which is Isoken bank account, Sparkasse, with receipt and audio. So immediately, Isoken hear that thing, Isoken, her brain refunction again. Say, oh, let me say, this woman get a lot of evidence against her. When Eddie Murphy wan saga Vera, under 30 seconds, Isoke don insult Vera mama, don talk how Vera sister take craze, how they take Vera sister they take treat her for psychiatric. He don say a lot of things about Vera. Sharp, sharp. You understand? Now, every middle of the night, when they know say the woman go don dey sleep, they go go on TikTok, they go dey blast the woman and her mother. Isoke and her husband go dey insult Vera mama and pa. And me, should I play one video? I no wan cause fight. I fit play this video now, Vera fit hear am. If you come say, "Madam, no hear," I no gree for that settlement. If I comot for that, I don't know what I say. If I play this video where Eddie Murphy with his wife take insult Isoke mama in the middle of the night, Vera go provoke you. Make I play am, me I no play am. When I talk, me I play am, me I no play am. But I tell you, should I play the video? I dey wait for comments. They want say yes. Osamu one, I must greet you. That's Osamu one of Italy. Gbagbe o. Many of them like all that. But see, they go dey call me say, "Frank, we like Ezogbe. We like Ezogbe. Hey, Frank, we like Ezogbe." Two person say no. Two person say yes. If Frank, we like Ezogbe. No be my fellow Benin people dey say make I play am. They know say there's nothing like truth. Eh? There's nothing like truth. Yeah, tell Frank, let's go, Frank, let's go. And what am I gonna hide here? After me, never. Eh, Frank, like Ezogbe. Ogiason. Yeah, ati ebo gbe ije the girl. The boy ya gbe ije the girl, baba. The girl ma hon. The girl not here. This woman not here. If this woman hear this that record, you no go forgive Isoke. Oh, Isoke gbe. They'll say Frank na bad person, Frank na bad person. What's not good, not good. See what people dey talk about the way the thing be. Huh? Abi ya kwa na bana Frank ve siaga. Frank no omozo, most of be. Omozo, very, very useless boy. Very useless boy. Frank Omozo. Oh my God. Frank is a very useless human being, I swear to God. You understand? Very naughty human being. Wallahi. Frank Amazo. This video, e dey this point with the live video so. Make I bring am come on my live broadcast. If I wan bring am come on, this my live broadcast go pause. Because I need to carry am come this phone. You know say get wey we dey save some kind dangerous evidence put in case of necessity. You understand? E get some kind things wey we get, we all keep am in sharp mode so that if you set, you get normal LFA. Yeah, I'm back. Level we are. Only one short place now. Dem saga me no be small. The Murphy in wife, you know, we are here. I will zuo, sickler, I will sickler, patient. Those SSS. Not this. Very nice, very nice people. Ọmọ náà ní amakoko ní àbí ọmọ náà wà. Ọmọ náà tó bí ẹni five baby father rẹ̀ wépu without no even no control. Ọyọ ọmọ ní e control tẹ́tẹ́ rẹ̀ dàgbọ̀n. Ní àbí ẹ, ọdún pẹ́pẹ́ ẹ̀rọ àbíjẹ́ máa gbè. Ẹ̀rọ yìí ní àbí ọmọ náà kọ́ dẹ̀. Ira Manuel Wekola o. Ira wa mo. Ààrẹ o, na Frank. You see, huh? Ọwọ́ ni wọ́n á gbé ló bí yíyẹ ọ, iye fẹ́ra, wọ́n náà gbé ló bí yíyẹ fẹ́ra ọ. Ọwọ́ wọn ni iye fẹ́ra bẹ, iye eré fẹ́ra bí ọwọ́ ọmọ náà máa kàn, ọmọ náà kàn dẹ̀mí wọ́n fẹ́ra kàn. Ọwọ́ fẹ́ra náà ló bí ẹ lè five baby papa, five children, five baby papa. Ẹ wẹ́ bò. You see the reason why I want to play this video? Because I play this video, if this woman hear this video, e go blast this okay. They do this video in the middle of night when everybody don sleep. The blogger wey hates me, the blogger. Let me say I don't know her. I know her. I don't send her. It's not my business. You understand? Make she just dey blog. Now she go cut the video. Unfortunately, e come cut this small part for this woman own. Cut am join am. The rest of that place na Frank, Frank. To the extent, as e come enter the platform, iye do come wey dey sick. That one still enter the platform. That one wey be sickler. The funniest part, the people wey climb the platform, they are all sick. Atiti, hepatitis B, C. You know, come on. I mean, I not talk. I talk anything. No. The both of them is sick. They climb up. Frank Victor almost, they say all manner of lies. Me now, I dey sleep, I dey snore. Then they saga me for social media. Me dey sleep for night, then they saga me. Bye bye. You get my point now? Ubi ọwọ́ adé yìí jẹ́. Okay. Iye adé fẹ́ wọ́. Ije, era ije, very nice, very nice people. Ọmọ náà ní amakoko ní àbí ọmọ náà wà. Ọmọ náà tó bí ẹni five baby father rẹ̀ wépu without no even no control. Ọyọ ọmọ ní e control tẹ́tẹ́ rẹ̀ dàgbọ̀n. Ní àbí ẹ, ọdún pẹ́pẹ́ ẹ̀rọ àbíjẹ́ máa gbè. Ẹ̀rọ yìí ní àbí ọmọ náà kọ́ dẹ̀. Ira Manuel Wekola o. Ira wa mo. Ààrẹ o, na Frank o, please take two. Frank go to school o. Frank go to school. Yeah. Now, it's okay. O ma mu we, we ma gbe ko. We na ranu na tie bo ri me. It's okay. We na tie bo ri me. We na get Bobizwa. O je bo je Bobizwa kan. Ile ke Bobizwa to o wa bo e to baji. Bi we na we Bobizwa we atakparapa no gyoji. E izwa kan. Wo you know where tami bi e do. Ige Bobizwa ogbe bijo. It's okay. You want to raise my fight again against Bobizwa? You no go easy. Think you understand? As you see me so, I don't send anybody. You want raise my fight against Bobizwa because why? We are anywhere at the body remain. Is where we. You see all those wey talk say, "Oh, I don't give a fuck." As far as everybody knows, say Bobizwa is your father. Now you go suffer the suffer for this social media, my hand. I dey test you. If you don't know me, you know. Hey, Bobizwa. Gagbeu. Hey, Bobo, hey, Bobo, Z. You hear suffer. The saga now we call your boy a draw now. Now you go suffer the saga. Wey you want use your hand draw so. There where emi not here. When a Bobizwa ye master na Mwegina. Bobizwa does not qualify to be a chief Titus in Benin because he's a criminal. He's a thugs. He's an agbeu. That's where the problem start from palace. If somebody like Bobizwa can be a chief Titus in Benin, that means I'm supposed to be a king. Only the Bobizwa who has no integrity will be a chief Titus in Benin. That's an error. A chief man, a Bobizwa who went to a street and starts shooting guns radically in the street of Edo State. A chief title man? Nobody could talk about it. No, a policeman. The security agent was watching him shooting passion without no license in Benin metropolis. Even the palace could not call Bobizwa to caution Bobizwa of the atrocity he done by shooting guns like a thugs, like a hollow criminals. Everywhere. You get the point, Ivana? Atọrọ ọkpa, ọmọ sàfihàn wòye mi là. Share this video. You see that talk wey be say we keep quiet. It is say we not see. We see am. We just decide to keep calm. Because not be every time they drop person leg come out. But if you want draw your father leg come out, I go be below am. Nothing dey happen. You get the point, Ivana? If you don't person, bros, I go let disgrace. I go mess your father up mercilessly. A very useless man who got married to several wives. How many women kill for Benin? If you marry the finish, you go build house for they go die. If you marry the finish, they go build house for they go die. How many? We fit count am. Bobizwa. It's okay. Ask your father. What did they use the destiny of those two or those women they do for Benin? Oh, you want to disgrace your pa? I go help you disgrace your father. How many of your wife don't die? Hello. I don't mind drink. I want you. It's okay. The secret of your father that I have, eh? No, let me come open now. The whole world go spoil. I'm gonna tell you. It go shake everywhere. And many wey you use your mouth talk. You know who you talk to. Don't play. Send this video to Isoke, Eddie Murphy. Make you hear. Don't play with me. Don't play with me. A lot of things wey I know about Bobizwa. If I open my mouth, social media will bring smoke. Oh. You know the secret of your father. The children wey your father dey recruit, you know where they dey. Don't play. You know say your pa get club for that Ekpenede. You know say your father get club for that Ekpenede, you know. I don't want to talk. It's okay, shut up, make you enter house. Many things dey wey your pa dey do wey be say never come out o. No go play o. Many the man dey on that payroll of your father o. We know what your father use. Your father dey use dey do. It's okay, shut up, make you enter house o. You don't know me, but I know you too well. It's okay. You don't know me, but I know you. I know Bobizwa. I know Adu Kabaka. I know Frank Kabaka. I know Bobizwa, a Boboy. No be Bobizwa, Boboy Kabaka. I know Kabaka. I know Boboy. I know Frank. Ẹgbẹmẹ sọ agbunu ye ni ma. Oze ni ra Edo, ẹgbẹmẹ sọ avale bi yala dia. This tenure, eh? Last year own. Men just call. All those epa, the chief, they don call. Then when like, oh, okay, I just rest. I just rest. I just chill. This year, eh, wey we end so, if you provoke me, if I open Obizua vibe for this media, this media go catch fire. See, this one a message to all Obizua sons and daughters wey dey diaspora. Una corner, sit down, una corner, una sharply. If you venture talk to my father again, if you venture open your gutter, talk to my own father again, you correct him, I go expose Obizua. Let me talk am. The way I go expose this one, make I just chill first. No let me vex. No, you let me vex. Crack us papa again. Look at the other answers Obizua why with proof. You don't understand? I go expose Obizua, don't worry. Sure you want me to help you disgrace your father? I go expose her. You know how many people you put up for bondage? For that Ekpene day? Shut up your mouth, make you enter asshole. You know. You know a lot about your father. You said it with your mouth. About your own father. You said it with your mouth. Ndo kpe video we. Ndo go, no ma yere we, ndo we analyze, ndo go ni efo. De agbonori ya. Eruwe ma sino chief Edo. Eruwe, o ma keke no chief. As Benin, as our custom and tradition demand, your father is not supposed to be a chief because your father is an arrogant. Your father is a thugs. He's an Agberu. He's not supposed to be a chief in the palace of Edo State. He has no integrity. Your Obizua has no integrity. Look at the people that they give chief for palace. Oma agwati ogiomba. Bobizo masa na mo chief Edo. Bobizo na killer. Na gbeu. Wait, no, yeah, no land grabbers. Iya we to di kabaka la suki ga record. Otiyo ni kere. Omo no ngina lele for years. Okpolo record because of a plot of land. Owa. Nyaga asiri. Owa dia gwan vedo. Aga gwan na ni na vai. Aga gwan ogioba. Egwe ya mo ma be the Bobizo a chief. How come? How can a Bobizo be a chief in the Benin? How can a criminal be a chief in Benin? How can a land grabber be a chief in Benin? Egwa mo no ba ne do. Bo e Bobizo ga yeti ya go ha ka ne egwa. Bo yeti ya chief ye egwa. The egwa ba ne do. If it's a palace that needs honesty and dignity, does Bobizo have dignity that make him become a chief in palace? Even the Sagero bo. Awe na gbebe gusana rotie. Who crown Bobizo to be a chief in palace? Who be that person? Oye Bugatti. Who be that person? Who give her chief title for Benin? Who give her chief title? When I give the person who give her chief title, may I saga the person. Who give Bobizo a chief title in Benin? Now I see Edo Nimosi, Edo Nobayi, Edo Isiagbon. Nana via gbewu ye, nana mo gene na gbewu. Edo Isiagbon, nana mo gene na gbewu, nana mo ivie na gbewu, ivie ata ya wo ya. Ayi ivie ya we koroto wa. Ayi ivie ya wa gbewu a. Ayi ivie gbelo bi ya wa wa. Ayi ivie gbelo sia. Ine ye do. What is going on in Benin, sir? What be so? Ayi ivie ya gbelo sia. Ayi ivie we clear road de. Gbe, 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 who dey clear road? Okawo, Bakawo. Who does that? And the palace could not control him and drag him to the order and put him to where he belongs to. Who does that? Ọmọ náà gun ẹ social media. Ọmọ náà gun ẹ gua. A chief not below you. I pray the way I come be me tell me that kind of nonsense. Can I go you better than go yo? I never see anything. Una go know say una born crazy person. I'm not going to social media. Why work your banner? I'm not telling my Why work your banner? A chief no work. Nobody could talk. Nobody could talk. Who does that? Is that a custom and tradition of our land? Is that a good thing that you're going to promote to your children? Only Bobizwa was though. How many Bobizwa sons and daughters can speak Benin? How many Bobizwa children knows the custom and tradition of our land? I dey ask una. Dovizwa no hear ti Zedo. Dovizwa no hear ti tie Abidi to Z. Make she raise up his hand or her hand and come and challenge Umenwa. Any of Izwa who can challenge me traditionally and otherwise. Well, yes, I am the son or daughter of Bobizwa. I know what is tradition. Let's start. That's what I've had. That's what Ikara. I am Mwegene because he get money. Because he get money, Oya Yige Ya Dege. The people that practice the custom of tradition, the people that respect the monarch, the people that respect the king, they are poor and wretched. Their father is not known. Am I here? Who really believe in the palace? These are people that really come from the palace. If you see me, person no person, who does that? People who have integrity in that Benin, nobody send them for palace. I'm going to Agbewu. Ringo, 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 move you. Agbewu si kpe, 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 ọkàrẹ̀ ba, ọkàrẹ̀ wo with Ivioru. Wa di. So nobody go Ivioru ya. I do my drink. I want you. Ivie no go me. Aye vie we we oya o. Iwe vie no go me. Aye vie we we oya o. Aye vie we we oya o. We ma do gege gwa na ya yo. Aye vie we we oya. We ma do gege gwa na ya yo. Ivie kena ya gbelo si street. Ivie na mu na oka mo ba ka mu. O gbelo si street. Oya gwa media. Rubbish. O gbelo si street. Oya gwa media. Rubbish. Kima. Vo ba Bobizwa mo si gbele street. Vo ba sa kirupo. Bobizwa ya grab one wa. Ya mi literacy ni ya ti alo. Oyin oyin do po ne ope wo ne dondi. If my leader say I move, I move. My leader say I talk, I talk. Whatever my leader say I do, I do. Ni ya ti alo, a man without no integrity. A governor also have say. Ni ya ti alo, onto connection. Okay, go get them palace die. Okay, go get them palace die. I know what you guys are up to. Using the name of the palace to threaten the governor because the governor like the palace. He wants to obey the king because he knew without the king, if Edo people pull back, turn back on him, he's finished. They're now using the name of the king to blackmail him, do all sort of manner of useless atrocity in Benin Kingdom, especially the chiefs. Especially the chiefs. Or say, I can never support Okpebholo. That's the truth. Why koko me? Awa ka mo ba ka mo ndo de ba ndo a support Okpebholo. Why koko me? Okpebholo koko me. Ogun ogbelu wa no no support Okpebholo. For the national peace today, una stay clear of my inbox. Una stay the fuck out of my inbox. I'm not that kind of presenters. No be government, no be politicians, politics lifestyle I take grow my platform. I grow my platform with my wisdom. And those sons and daughters all over the world love what I'm saying and what I stand for. And they stood by me. You understand what I'm saying? People will get money from your own pockets. Una ask them. We spoke when they campaign. I give my bill, enough he pay. Fuck out. No be now we don win. I want to dance for him too. Who give a fuck? Agboru's lifestyle. If the way that they rude for Edo State, na so they rude for the country where they, we for the get good road for abroad. Wa gbe wa gbon. about career. Especially those ones wey dey live for abroad, dey support the evil act of Okpebholo for Benin State, for Edo State. When you go be where you go, me Bobizwa soon with the wa. No go Bobizwa for national peace story. Eko better Bobizwa. Isoke no go gbera gbijwe. No go gbijwe Isoke. Ijwe ya le soke gbe corner. You think I'm afraid of your father, your bloody idiot father, the Agbeurizi lifestyle? Well, believe me, I'm more. Ah, wa bera wa gun. Era le mi wa Izwa. Izwa the killer. No gbirangbiri. Izwa the Bobizwa, Bobizwa the killer. Water get agbe bijo. No gbe wa gbon. Why you go be kwe? Yage, yage, yage eli, esu ki gbe oto. Va bere ato. Ona agbashawo. Sawo gbe eli, wa gbe hun gbe yeki. Why you want be kwe ni? Iye deputy governor, gun gbe deputy governor for national peace, national peace story. The mother of deputy governor, wey be wish. Iye deputy governor, Oka Use, Ogolomuza. Maka. The mother of the deputy governor of Edo State, she's a witch. She confessed in Use Market. Chief Olomuza, late Chief Olomuza Palace in Use. Muna go ask. Mete be dem say, if you see them, they can one kind. Yes, I was once living in Use. And my president, now the mother for confess. The mother for confess him mother. So that him mother na give am wish, which is the mother of the deputy governor of Edo State. The elder brother, which is Edwin Edimofi, confess in Use Market. Say na him mother give am wish, which is the mother of the deputy governor of Edo State. From there, the mother of the deputy governor was taken to Amoka. They give water, he drink, he fall. He started to confess. He confessed, say yes, he na really wish. The person wey give wish now, Edwin Idahosa. You understand? Okay, now, the husband, now he buy his husband. How he take buy his husband? He come say, the couple wey dey dey, na their husband or their wife, that they do hosting. Thank you for the heart me. That they do hosting. So if they turn Eddie Murphy papa to goat for coven, they tie a rope for neck. Eddie Murphy, come here, let me remind you. Do not, I know you are still small then. Maybe you can eat when you were still young then, but I will still remind you because, oh, okay, do well, let me flash you back how they take kill your father. Your mother was a witch. Your mama confessed for Olomuza Palace. Chief, late Chief Olomuza of Ose. For Ego side, they go Ego. After Ogida Barrack, Ogida Police Station Barrack, you go to Ose Market Junction. You went to Market Junction, Olomuza House, Olomuza Palace, opposite Ose Market. Beside Ose Primary School. Is it? Yeah, Ose Primary School. Yeah. If you dey go Uwon, if you are going to Uwon community, so bro, this is my territory where I grow up. That was the same place where Eddie Murphy and the man rent house. The mother was a fucking dingus witch for Ose. Off Igwikpe, who be this person? What do you are from that territory? How you take know? How you take know? You see, huh? Off Igwikpe. Who tired in there? That's the community. If you go the side of Olo, Chief Olo, his son, Odion Wokan, we be friends, we go to school, but they be my junior for school, for primary school. It was primary school. And that primary school, secondary school, they were my junior then. Chief Olo get twins. You understand? Make I dey cure you, make I dey tell you how they play, how they shock. Eddie Murphy, yeah, I suppose if you say yeah, well, Otie deputy governor of Edo State, Iye or Kabo Olomuza Market, Olomuza, Chief Olomuza Palace, will say, Kenya Kobe, yeah, Eddie Murphy, you hear Otie, not you. Two life stories that they talk to. This one be saga. Ona kawe, Odafinye, iye ya hiye we wo. Ya gi fiye wo. Oda, Eddie Murphy na wo. Don't my drink. Awanyo. Ayan mi na wa gbe wa nebu. Mo won what wa gbe. Me a won yan gbe Eddie Murphy. For real. Bro, you know the story now. You know how they play the shock. Eddie Murphy. When I buy, mo gba we, mo eduosin we yo kun no no want to we. Eddie Murphy confess. The first swear wey the first swear for Eddie Murphy, it was done in Olomuza Palace. Eddie Murphy we ye yana vonto hotel use. They lay curse on them from the palace of Olomuza. Yeah, when ya ya zeni ya ya. Wo tu si na igbiyan otiyamu. We all the feel gbiyan. Yeah, vaya je. They lay curse on them from the yanakba. Ma mi ya no yana ya change yana the change owa because everybody call it look the like wish wish see wish wish. Yeah, ga kiyan we giyan. Wa say. From there, the both know ya so zikwabu. When I know of him then was when he was doing as a native doctor. And was zobo wuse. You understand? And was zikwabu gie wuse then. Ever since, I never seen him again. I don't know where he's where about. Mommy go like we put them hunting. Imagine very hunting. They call it curse Bobby Zwa. They call it talk how Bobby Zwa take kill Big Joe. Bobby Zwa a killer no. Bobby Zwa, Bobby Zwa gbon wa. It's okay. They can me rugby. Me, Bobby Zwa, dem Tony, dem Kapwepwe, dem Dogo, Bayaga, dem Penede. Wa share video get the movie so can Adam ho. True life story they talk, they talk, a lot of saga. All of us there, Penede there, you know. When the movie wife called the saga papa, eri yen wa dani yen, eri yen killer no, eri yen gbon wa, eri yen ona. We make if Bobby Zwa come and call the knack Eddie Murphy say, over here, over your team and we be, but yeah, I go we no bros. That one a story. Agbo yeah, I go we no baba. Forget that story. We all know that one a story. You do that one based on maybe family with your pikin say you buy, no come for you. We know. Oh, we can talk about wa. Baba, yo, in every rumors, there's element of truth. You supposed to sue your pikin. As your husband come Benin, why by the court? Oh, yeah, tire. You know, yag bon wa. You know, yag be jo wa. Oh, the phone, yeah, oh, yeah, oh, yeah, tire court. Without anything, when are you trying to prove to people? Say, yes, it's true. Say you really keep person. She Bobby Zwa. Well, I will make Baby Joe. Why not? Where Baby Joe? Why Baby Joe? Why don't you sue your daughter or you sue the husband to court? Then the family Nigeria or the election. Who are you outside court? It's simple. Who arrested? Or the one say why the court? They do yag Baby Joe. Any other go ya approve of the court. You did not do that. Who were also making a We have money book bill have You have to go and prove yourself. Do more, but will not Baby Joe, as your daughter have said. Your own daughter accused you that you are a killer. You are the killer that killed Big Joe. And Ayaba of Benin Kingdom, Chief Ayaba of Benin Kingdom, no way palace ba. You have to go prove yourself, my brother. It's straight down. Hello? Go. Go. God bless you. You have a lot of case to answer. Your daughter and the husband have a lot of case supposed to answer in Benin, including late Ida. Your wife talk say, your daughter say, now you kill late Ida. He say after you don't kill late Ida, you can't wear the brother wristwatch for your hand. Bobby Zwa. You did not arrest your in-law to come and prove how you take kill Ida, how you take kill Big Joe. Matter dey wey you know. This is the person they call chief in the palace. Ona wana mwe gina egwa. Ona wana mwe gina egwa. Wana huwa, na huwa, na huwa, na huwa, na huwa. What out was the you were the you people are killing Benin. That's why I always say most of the chief in the palace, they are the one frustrating the Edo State. They are the one making the Edo State to become a land of blood. Iyano. Ago no nwa egwa, no nwa egwa, no nwa egwa. Iyano dia wo, awo dia wo. Awo dia wo, no ma ge wo de. O weta a video. O wo wo bo wo no gbida. Your daughter said it. Ya se gbe ko no gba yo bo. Bobizwa. O weta. Did you take any action against him, against her? No. Megi do pe video no we ya tare. Wo gbe video. Una ya go lo we ra here. Ya go we ra ya vo e ra ra wune. Go and root the house. O ri yo le ku. Go and go the house, not my business. Papa say that marry one another way. Like go and scatter the house. You get my point now. You kept quiet. Wo wete no ya gbida e. No ya gbebijo e. O ma take any action. O ya wo wo bio e. Megi do pe the video. Una go una una mo bo mo bo are we ra me. Una mo bo are we ra me ya ya mo bo we ra me. Is the house not still there? We se ka video me ga eri me ra gbon we da mo bo we re me ko bo ni ke ya agege ya jage ya we. Ah, ho we ya mo bo are we ra me ra me ge o yo ri din o e ma ya no wani wune. When I ti bere where the Oba, you think we dare your threats? You think me, Umenwe, we dare your threats? We listen to your threats. When there is laws and order in the country. And we're just looking at you, we're just laughing. Your daughter who said you pa Ida and Bijo, you did not sue your daughter. You come back, come and say, "Eh, your way, oh, Tony Wegbe, who give a fuck with Tony Wegbe? The woman you give birth to." You think we are fool? You think other people are fool? You think other people are fool? I will not roll you where we Germany. Oh, you said, "No, no, no, ya, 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 maybe, ya, so, bo." I bet I don't my drink. Awanyo. Iwe ya watch the video. Ni sokayata wo gbida, wo gbe bijo. If you were there, boya kan ma watch it. Mi yan mi fi agbo a. Bobizwa. Ayoba han of Benin Kingdom. Ayo sisi ya han of Benin Kingdom. No gbelo sisi the street of Benin Kingdom. The thugs of Benin Kingdom. The agbewo of Benin Kingdom. Okay, wa ba no gbelo sisi be Edo. Okay, wa ba no wundi vie yuru. No gbele pump and show. The street of Benin. Spreading God radically on the street of Benin. Also, see the feeling I mistake live out. Gbewa. How you go your bribe? When I get one. You see the, oh my God. Edo State is finished, I swear. Also, see the look near, see I dey come up. I dey move out was zaga hu. What a roof the move you. If for too sweet me, I wish the roof the move crack down. Kai. Hey. Hey, me, me, oh, oh, what me know? Oh my God. Wa go me, me, oh. What is it about me, oh? Oh boy. I don't feel laugh. No be joke. For real. It's okay, that's your body remain. Hero men when. Ere Baba with a smile. A man of honor, a man of integrity. My father is a man of integrity. Do you know what it takes for say your back by? Your papa no hold one person 1 naira. As we poor reach. No, again, wetin you no know, wetin make me dey respect that my papa. Wetin make me dey remove cap. If I dey talk am matter, I dey remove cap my father. Say, Baba, you too much. I dey abroad, eh? My papa die. We no get money, we poor, bro. As we poor reach, eh? My father no hold credit. Say, ah, epa wune o, e 5,000 euro, e 200 euro, 200 naira. One good dey three three. 500 naira, 500 naira, yeah, e three three. And 1,000 naira. Epa na 500, you know, ke 500. Or epa dey 900, you know, ke 100. Nothing like that. Nothing like that. As we poor reach o, we no see say somebody come come say, ah, wala ha o, eri wa me go, eri odinja, omasa, eri odofigbon, eri odikiabo, omasa, eri odogi, omasa. E no dey. I dey challenge everybody. If e dey, make dem come out, I go pay. If e dey, make e come and pay. E no dey. My papa die, everybody dey cry. Make dem make gboro say community dey cry say my papa die. Ira me magbe. I no dey bring same money come my papa, go give my papa, my papa chop my low. People around them, in family, go share money give them. You no get o, na poor man o, poor man. If you see me, if you see my papa, you don see me. The heart wey he get, he na very welcome person o. Wa gboligi no o. But oh no, no pity o man. Ah, this person no get take, no get take. Na make I no get money o. That character make my papa poor. When we say my papa, no, my papa dey make money wella. When they say person dey make money, my papa dey make better money. But okay, give, give, borrow, borrow. If my papa na person wey say dey talk, say, ah, omo na me go, omo na me go. We for still drop people money after my papa death. My ya see answer. This is ya we see. But omo free. Kiri no me ya we see ya ga. If you want, to the extent, all my brothers there, they come know say every month ending, they go my papa house. Me and ya o, he ya to rame. He and ya vie my rame, rame must go near because if I can go give rame, they know say he must collect monthly allowance from me every month. They must collect monthly allowance. So they come understand. They say every month they get money. Oh, me when they bring money come, go give am. So yeah, what if I dey bring money, they come must carry wine. I play the video, so I play my father video for now. When I go see my father money, the video now, when he call, they pray, they always, every month they must pray for me. Every many you must leru me. The video you for many go now. He ask me go get every month, he hand go get all leru me. Even one le. He hand go get all leru me. Even one. You understand? Me omo na, ne ra che bona. Eri me o yeru ya sunu every day. Ni wa go money e bi onu e ma. O wa ye, eri me wa yeru sunu every day. Me nwe. Oko, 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 oko. Isoke no o, ano mai ni wa ya si ai na sha wo mama. No ya bi ele no hion ba. We do agume go wa biju wa gbo yu eli. Eli no o wa. We ya gie, you me nwe. Baba wey dey smile. Eziza, ekpe no gbe so you. We ye ko eti no ga. Ke na brother hospital na hina. Hospital you know. Idahosa Hospital, Airport Road. There, this is my father. You see him? This one my pa. Me, I remove this bag. Let me see my father clear. Him well, Owune, ira go see my pa na this. Now the hospital where I register my person, he dey always go for checkup. He pay you every month. Now here for the transfer money to the hospital account. A level we are, umenwa yaku. Dege. No, no use that language. A blood test, yeah, when I test a blood, I test a okay? I check it. Proper checkup. Now my father be this one. I told that, hey, it's okay. I want to you a bone. Era me kila. Oma gbe bijo, oma gbe bijo. See am. Oma gbe bijo, 100 years. The videos. Udega. Awa beru, awa beru, awa era ne kila. Awa beru, awa gbon, soken. Va bokinya le rugby. Iva bota, iva bo wie. Iva ba 15 minutes after 5. All the rugby, wa sung we ne wa. Useless family. Get down here. Era me na hina every month do ya dey go gear. Yeah, man. Well, through you, even na so we be na nya. Na so. You dey get me? Uga get una, you can't una with live video. Uga get trust na. I've used this one to do live video. A lady friend again, hina. A lady friend again. I told you, Rami. Ebi, owe no di go where he. Owe di go where he. Ebi ya ko we. Ube ya do. Yes, sir. Sian. Dayo. Mo le run. Soken. Eruwe wona nuwe ya. Ise. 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 Udere. Udere na we. Eri mo le runi me na. Eri ero yuhure. O wune na eri yuhure. Ni ya si me pa ya ne. Yera. Idio dione. Uda yona. Uda yona, it's okay. Yeah, I no be your mate. Kuwe koda for where? You are Odioni. I'm an elder. I'm not a youth. You get my point now? Till your Odion, man. As Odion, you are a mad woman. Bloody civilian. Dere, era wa gona. You get my point now? So you know how to talk to me next time. In case of next time, when we are going to go, you Awa be you awa gbon. Aboy la we for national pistol. Irio John be go me. Irio John. When I say Orio John be go na. All the way we no get na we all the le dion. All the le ton dion. You get my point now. Now what be you wa go you get no hani gbe aga no go. Is where you be go. Abe Bobby Zona mo shifina. Bobby Zona ke na mo shifina na gbe u. Aya mo shifina palace hunda go me go. Hunda go me go. No bo kan ga agbese ko be fa be da to. Ho ye ye kya go ho kan ya slack ne na mo ye gidi. Rubbish. Wa aje gbo ya gine. Man go, but we follow due principle as custom and traditions demand. When Nigeria je. You get the point now. Yeah, no. Yeah. You get it now. You see, even bad toys now. I still miss am. Say, girl, man, he's a bad guy. You know, he's a bad guy. You understand? Sometimes I just dey miss am. I just go play video as a bad guy. Well, you cutting. Then, why do I feel no get am no enigbi? Mo kí ẹ káalẹ́ o. I greet you, my brother. Any man, na simido wato. What you know, eta era ge kilano. Era gbe bijo. Era gbida. Yeah. You see my father? Yes, you know. Good. Yes, you know. So, Soken. Ipa wege na oke kene. Ipa wege. Ipa na keke ne. Oko di ya unwe na ya ne. Yeah. Oh, you can't name man. No, no, no. He's a bad guy. Oh, wait, what I say about him, man? You are wasting your time. When you are insulting this man, you are wasting your time. He don do, you don go. Anyway, they do the name of Benny, ne kwe bebe Benny. When no one see Gidige Bobby Zoro mine be. Ebo en wetin dey remain na Bobby Zoro budi. Bobby Zoro budi wa. You get my point now? This my don. This my don. You think they make me dey laugh? They why they laugh? Where Latiana? It's okay. Where Latiana? But this one will go better. Very ugly human being. Everyone here can wear a Zoom, Edo State. But this was supposed to be in the Zoom. When you call yourself Izwa. Izwa we men on Zoom. We don't know who is. Eme here are you Izwa. Eme emoki oh here you go yagi Bobby Zoro. As ugly as your father, emoki here you go yagi. We are at a Your own father is like a chimpanzee. Your own dead nigga father is like a chimpanzee. Ima no mo gini rani. Okay, that is the night palace. Oh no mo gini rani ya we. Emi ni esaga da pani ya saga oh no mo gini ra. Oh no tawera ayo ba ho bidikido. Emi ni ga wo mani ya. The kind saga for saga that person. It's so unfortunate where if you don't, yet if you no get go because e go mo no ba. Eri make ye would that's why man fe or man fe or you respect the palace. You still pay loyalty to palace. Also, yet if you no get or no get it ra. Also, yet if you no get or no get it ra. Because okay, the money can about look where you could also read the integrity of your father where onona agbe una emi amegira ona e Bobizwa Izwa e kilana. No. I think chief title supposed to go to people that have integrity. It's so unfortunately that chief title goes to arrogancy. It's so unfortunate. Chief title supposed to go to people that have integrity. They're supposed to scrutinize people, they're supposed to scan people, look their lifestyle, look their story before giving them chief title. I cannot see that it's because of money, how rich you are, they'll give you chief title. Because if not, Bobby Zwa is not qualified to be a chief in the palace. Most of the people now for Egwa, Iyan integrity is Bobby Zwa. They know the custom and tradition about Bobby Zwa. Yes, I will tell you the truth. Well, maybe their forefather is a chief title man. I don't know. I can never say. Unless maybe it's an inheritance. Because there are some chief title that's an inheritance that you can't change from that family. It's just an inheritance. Peradventure, it might be so. You get to my point now. Etoyewa, Isagwario, yeah. It's okay. I just give you stand one this evening. In your life, if you're in your life, if you curse mama, oh, no problem. Mama get HIV, no wahala. Mama na winch, na zen, na this one. No, you know why? Because when HIV will come out, before HIV, mama don die tete. Mama is 20 something years ago now. About 22 years, I mean, yeah. But 23 years. Yeah. 23 years, 2022. I have 23 years now. So, HIV my life, get my guy. So, yeah, where I take your saga as no level. No, what I don't. Me, I have to win, I have to win with proof. How you say your party keep video yourself? I'll go play your pa video. You understand? Iya pe video, a video is you. Okay, okay, ra. Your own video, you wait away. Era or be video or be ida. Isoke, no let me go back to my laptop o. If I enter my laptop now, matter go, table go change o. You know me. I'll come analyze you again. If Frank, you want gbon, you don't want to let you agbera gbe we bi na. Maybe you kagera ogbe bijo. Maybe you kagera ogbe da. You don't want to analyze it. The media, the man, don't let me. If you provoke me, see, you don't want to play that video. Now make I talk. There are a lot of lawyers. Last year, when I talk about how your father, how you take use Oma talk say your father kill Bijo. Three lawyers for Benin, they call me. Three good lawyers. And you all dey talk and clear. And I want to say, if una try am, una sef call me again, I will swear for una. If I dey do video, you want record, screen record what you want record. No carry phone, call, dey call my number, dey tell me, dey beg me, dey give me fixed price. So una, oh, una go pay me. Three good lawyers na coming for Benin say, if I fit give them that video, they will give me 5 million naira. 5 million. They go still watch this video now. If you video, you video now. Yes. Why even? Not be that kind of presenter so. I not be that kind of fucking niggas make money presenters. All those rubbish what I do for Benin, when I not make Benin take grow. Come dey call me say, give me the video, no worry, I will pay you. I not be that kind of presenter. To hell with your fucking niggas money. Go fence your village. Nonsense people. Unu me wana do hemi no gbe bijo. Or wana do hemi no gbe bla. Wana do active. Okay, no, we okay, na time social media. What's going on? How no, why go there? No, no, try that nonsense with me again. If I dey play the video, you are there. Screen record whatever evidence you want. Screen record it. If I choose to play the video now, as I'm playing it, you can screen record it. It's your own cup of tea. Use it to sue anybody you want to sue. It's not my business. So don't call me and be pleading with me to send you the video privately. I don't do that. I'm not so demonic to that extent. Yes, I'm not so evil to that extent. If it's okay, misbehave, you saga my pa, or saga pa. Anything wey I get to beat pa, sit down, say beat pa, you start beat mama. To come go back out of my live video, come dey forward video to people, to go do use of this super, I no dey do am o. Make una look una ear. I no be presenter wey dey evil. You tell me, I tell you now, I dey. You saga my pa, I saga your pa. To come go back of the scene, go dey sue person, come dey carry person, dey go court, go police. I no dey do am. I no dey do am. I just dey explain myself now because I know last year when this matter first before I bury my pa, I know how many lawyers call me. Na so we go stand for your back. You will do this one. We will give you DSS. You will better. I no dey for that one. If pikin insult me, I go insult the father back. And wetin I dey insult the father, na wetin I dey talk, na wetin pikin talk. Na I dey talk. I no dey talk word of my own. Even though we enter, every man dey. So I need lawyer or if you Bijo, if you Bijo, a family Bijo not even. Why even? Why even do not use useless question when they send the video they give one boss? I no dey do that rubbish. Why me go you go where I family wa? Why I go look boy a street why boy why I tie? A street why boy why I tie? Nobody should come to my inbox and be telling me to forward any video to you guys. Okay? It's very simple. Me and Isoke get issue, we clear our issue amicably. You insult my father, I will insult your bloody father. Simple. So you be. If you have any issue, you know your house for Benin. Wa hungry Bobizwa. Go and saga, go and meet Bobizwa. Don't come to my boss, you Bobizwa. Yes, the reason why they say this thing. Last year when I dey saga Bobizwa, before Mr. Tajo Moruyi, comrade from UK, they put on a conference call. They call Mr. Bobizwa on, and that's a conference call. You understand? When they ask me, "Wetin I do you? Why you say na make this one?" I said, "Na your pikin talk am." He said, "No be pikin." I said, "Na your pikin." He said, "No be pikin." I said, "Na your pikin." Na him talk am. And I get the video. Na the video wey your pikin talk now, play down analyze. But because you no be pikin, no ever mention that woman name for my ear again. I talk about this social media. I said it. He said, "Don't ever mention that woman's name on this conversation we are discussing."